Korin kuat khat a ngan 13 a hme. Pakhat khin aa thawkmi si dawtnak kong kha si tunai i chawnglang kan relmi zong khan dawtnak kha si. Dawtnak he aa tlaimi kha si. Tu hrawng he mah cucu mah he aa pehtlaimi lawng te ka thinlung khin a chuak i naite nizan ti ni BT, BD meeting kan tuahnak zong ah hin devotion a kan hruaitu hna nih hin devotion voi thum khi kan ngei i mah cucu mah deuh lawng te khi mah hoih lawng te khin an kan thazaang khin kan pek i ka thinlung zong khin mah cucu a chuak ngai. Atu i chawnghlang kan relmi zong kha mah kha ka, ka, ka theih ciami cu sia thom nih vei kha bulletin kha kan ṭial piakmi kha si i mah kha vun i tong i keimah zong kaa thimmi he hin vun i khat ngai i mah hi a ruang zong um men lai ti khi ka ruat ngai. Ka vun rel ta lai a hme pali ka rel lai. Korin kuat khat a ngan 13 a hme pali. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a nah a chuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Mah leng ah khan pakhat ka vun duh chapmi te ka rel ta lai. Rom a ngan panga. Rom a ngan panga a hme panga. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. A kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. E, a tang kha cu zeihmanh tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan thengte ahcun mi ṭhalo mi hna kan caah Khrih kha thi ti kha aa pehmi kha si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah a thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Atu he zarh khoi zarh khat chung van i hmuh lo karah khan zarh pahnih voi khat kan i ton lo karah khan a hlat ngai mi khi ka vun lawh ter e zeitin dik khan nan ruah cio e ka vun in ngai tuk manh hna e rian kan ṭuan cio tikah khan aa tongmi cu kan tlawm ngai cu mu khi caan zarh sawsawh khan ni sawsawh khan cun aa tong khomi kha vun tlawm ngai kha si. Solfa cawn kha kan nule nih khan an vun kan tuah piak i mah khan zan khat te lawng kha ka ra kho hoi chap bei ti kha si i mah i aa tel khomi kha cu kan va i tong hna i mah i aa tel kho lomi kha cu i ton kha a si hoi a si hoi lo mi tlawm deuh te kha kan si hoi ti kha si i mah zarh chungah cun vei ah saupi ah khin ka vun ruah a thlapi khin ka ruah i khi ka lungtin ah khi a leng ngaih khi kan ngai hna ti kha chim ka vun duh ta mi a si. I Conili ni khan vei ah Charlotte ah meeting kan tuah. Nilini khan kan kal i nilini kha tonnak kha si. Cun ningani le nili zan ningani zarhte ni te ni zan chun hnu tiang kha meeting kan tuah kan dih bak in chuncaw a ran khawh chung kan ei kha te khan kan i thawh cio i mah le umnak cio kha panh kha a si ṭhan i zan Bawipa nih lam kan hruai dam tein ka rak phan ṭhan. Indiana lei in kalmi kha cu kan minung pa nga paruk kha kan si i kan bu tein kan kal kan um i ka dang ICBC le CBC ZBC ti bantuk pawl kha kan si hna i Bawipa thawngin tlamtling tein meeting zong kan tuah kho i a nuam zong kha kan i nuam. Cun a bat zong cu kan va ba pah meeting tuah kan ti cu BD cu CBC USA ram chung Khrihfabu 110 120 kha kan si i mah vialte kan kalnak budget ti cun 3 million in a kalmi budget mu mah hen cun mission budget khi chim loin admin le atu i bawmhnak te hna kan timi vialte mah lengah a dangdang tete kan thawhmi kha cu a dang aa dang rih. Mah vialte he aa pehtlaimi rianṭuannak kha makha ceih le tawlrel le khuakhan a si tikah khan Khi sau ngai kan ba ngai. Zapi aiawh khan meeting cu tuah kha a si i Pathian nih a kan zaangfah i kan tlam a tling. Mah hi kan nih pawl i kan thaw kan vun i chuah nak ngai khi si ve. Meeting mah bantuk tuah kha a ruang cu khi kanmah he capo zong a vun chim khomi a zei kan ti lai. A khi a khatmi cu kanmah ṭhirual le khi Bible siang a kaimi pastor a ṭuan ve mi kha kan si hna cu. Layman kha cu tlawm deuh kha a si e, pastor deuh kha tam deuh kha kan si hna tikah khan mah bantuk caan ah kan vun i din caan te zong khan khi capo zong khi vun chim ta khi si. Cun a phunphun kan mah le ṭuih cung zong kha vun chim khi si, bia i ruahnak caan te hna kha kan ngei. Meeting tu cu meeting kha a si caah khan kha bantuk zei dangdang kha chim awk va ṭha lo e. I mah ca khan mah bantuk pawl te hna kha a vun ṭha ngai. Kei zong hi kan nu nih na stress tuk i mah cun chuahnak umnak paoh na chuak lai ti kha si. Ah, cu cu thil ṭha ngai si ka ti. Pathian zaangfahnak in Khrihfabu nih nan kan dawt i cun atu bantuk kal um zong ahcun vei nih anmah nih khan TADA khan kan rin ko caah khan maw mah bantuk tete kha cu kal ding kha a si ti kha kan hei ruah ve mi kha si. Cun ka chung le zong vun tlah pah deuh cang i kan nu zong mah tin motor ka kha a mawng kho cang. Illegal si ti lo, a hlan deuh kha cu illegal deuh vei kha si. Ke zei kan ti lai, learner permit kha si i mah kha cu illegal, amah lawng mong kha cu illegal kha si. Thong thong zong hi mah vialte chung kha illegal kha si nai te te kha amah lawng khan phit kha ngah i mah vial kha illegal khan rak mawng lengmang i sinan Pathian nih kan huhphenh i vei ah zei zei tong hraw lo. Atu cu tlam a tling ve cang i khi kaltak zong khan hnangam te si cang ti kha mah kha vun chim ta khi ka vun duhmi kha si. Kan hrial khawh lo ruang khan mah kha kan tuahmi kha si ko. Sual tuk le palh tuk cu si ve hlei lo kan ti lai cu. A dang kan vun hlat hna zong khan kha bantuk lanar zong kha anmah te khan lanar an hmuh cang ka kha a mawngmi kha tampi kha an rak um. Palek nin tlaih hna zong khin khi a sual palh tuk lomi kha cu an hei theihthiam tuk ko hna. Mati khan chim awk khan chim hna in thlah an thlah lengmang ko hna ti kha ke an theihmi kha si e. Mah ca khan hnangam te khan kan hei um pah tawn. E tutan meeting kan tuahmi ah kanmah zong nih vun zulh colh a hau mi cu si ti ahcun atu a ra laimi September thla ni 21 khi rampi ca thlacamnak ti si, ni khat chung te kha a si. Rawl ul in a ul khomi ul ding, ul kho lomi nih khan mah le sem ning te khan rampi ca thlacamnak kha mah kha CBCUSA nih kan hrih lai i cun kanmah US ummi lawng si loin khan Canada ummi, Europe ummi le Australia ummi, cu hnu India ummi, Kawlram ummi, ti khan Malaysia ummi Laimi he aa pehtlaimi vialte kha kan dihlak tein Pathian sinah nikhat chung hi thlacamnak kan ngei lai ti kha biatak tein kan ceih kan fehtermi kha a si. Cu hnu ahcun mah kha zarhte ni a si. September ni 21 khi zarhte ni a si i mah cun ni 22 khi vei ah aa deng aa khawng dengmi hna mu, ram ca i ral a tumi hna aa khawng dengmi hna caah vei ah nikhat nihlawh kan pe lai ti kha biatak tein kan ceih kan fehtermi kha si. E a ruang cu kan theih bantuk in ka dangdang kha cu kan kal lengmang ko e, kal kha va si thluahmah. Atu ah fakpi in khawndennak hung umnak hi Thantlang kha si. Thantlang ah khan minung 30 leng kha kan fale kha an thi cang. E cun minung 200 leng hi an i hlim khuai e, an i hliam khuai e. Mizoram lei ah phanmi kha Mizoram lei ah fak deuh in khan a khawng dengmi Aizawl in khen ke Delhi tiang kha kalpi kha an si. Cun tlawmpal ram chung i thlopbul awk a ṭhami kha Thau i ummi sizung ah siseh, cun Victoria i ummi sizung ah siseh tikhan an conghramh hna i makha hna a bik in khan mah bantuk khawndennak a tongmi hna hramhnak caah khan makha te kha vei ah nikhat ni hlawh te kan pe lai ti kha mah cucu fakpin kan ceih khawhmi le kan chah khawhmi si. Kannih Khrihfabu belte hi EC kha EC retreat tiah kan ti i leng kan chuah he khan aa tong. E cucaah cun mah kha leng kan chuah pah te khan thlacamnak kan ngei ve ṭhiamṭhiam lai. E caan kan lak lai i aning i ani in kan tuah khawh lo zong ah khan kan ngaih khawhmi caan kha kan zoh lai i mah chungah khan biatak tein kan i EC kha cu caan kan hmang ve lai. Cun ECR retreat ah a tel kho lomi zapi kha hi kan biakinn a rat i mah ti khan i biaknak khan rak i hruai ve i ram caah biatak tein thlacam kha thla ni 21 kha a si te lai ti kha vun chim ta ka vun duhmi kha a si. E kan theih bantuk in ram caah biatak tein an ngaihchia zong an pek. E kan nih hna cu pek zong kan va pe kho lo. Khrihfabu lei in le cun sorry kanmah MC lei minister lei khan kan i hrihmi te kha um ve mah hrawnghrang kan pekmi dah ti lo cu kan pe kho ve lo he lungrethei ngai khi kan si. I mah lakah a ting i pemi zong kha an rak um. An ngeihmi vialte a pe dihmi zong khan um ko. E ma cu cu biatak te tangmi cu kha kan an si i kanmah Khrihfabu chung zong in khe khual le ram caah nan peknak kha sang le veng zong ah khan hei hmuh pah cio kha si. Cun ka dangdang tete ah hmuhnak kha tampi kha a um i nan cung ah khan tampi kan i lawm. I atu ra laimi zong khan pek ṭhan kha kan i tim hna lai ni khat ni lawh kha rak i sersiam cio hna usih law cu cun pek khawh rak i zuam cio usih ti kha sawm kan duh ṭhanmi hna kha si. E mah cucu a si cun a dangdang kha cu e thawng kan thanh ṭhan te lai. BT meeting zong nai pa cang kan kal ṭhan lai. Kan Khrihfabu chung zong kan i tim hna lai e Springfield hrawnghrang a si dawh kha si ma i si khan cun motorka in ke a tling te khan kal khawh kan vun i zuam ṭhan te lai. E mah lawng hmanh silon tlawn duhmi kan um zong ah khan observer zong khan kal khawh kha kan i zuam te lai ti kha vun langhter ta kan vun duhmi si ka vun duhmi si. E biatak te khan i zuam cio kan hau. Biatak ten thazaang chuah kan hau. I biatak kha kan hau. Zei paoh te khan i biatak kha kan hau ti kha mah kha nga hoi hlan bik ah biahmai ṭhi ah vun chim hmasa ka vun duhmi kha si. I ni ni kan tlangtar ah bantuk a duhmi cu i daw usih, i daw usih ti kha a si. Dawtnak ti kha a si. Pathian nih kannih kha a Thiang Thlarau thawn a dawtnak kan lung chungah a toih bakin a kan toih ti hi Rom a ngan panga chungah kan hmuhmi a si. Mei Bible caang hin an rel cio ko lai na khan zei zong khi a lo sasai lo. Asinain ṭha te ruah setset ahcun aw Pathian nih kan lung chungah a dawtnak kha a toih in a run kan toih Thiang Thlarau thawngin. Cucaah cun a zumtu hna cu Thiang Thlarau comi kan si caah Thiang Thlarau kan co kan co sin khan a dawtnak kha a toih in a kan toih ruangah cucaah cun pei Farasi pawl le Sadusi pawl nih an hei i zuam len nain Jesuh Khrih nih a ti mat piuh piak hna lo i kei cu Pathian cu ka met tein ka dawt cang, kei cu ka innpa cu ka met tein ka dawt ka dawt cang hna tiah aa timi Farasi mino tlangval mirumpa te hna kha na bau tiah a ti pengmi hna kha si ti kha a langmi si. Cu ruangah zumhnak kan ngeih in hin Bawipa nih a Thiang Thlarau thawngin kan thinlung chungah a dawtnak a kan toihmi thawng khan cu dawtnak in cun kannih kha thei zong kan tlai ding si. Cu dawtnak in cun kannih nih khan kan hawi zong kan dawt hna ding si. Nu le va zong kha kan i dawt ding a si. Pa le fa zong kan i dawt ding a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrihfabu zong kha chung tel vialte kha pakhat le pakhat kha kan i dawt ding kha a si. E, Khrihfabu hin a Pathian kan bia kan ti, Pathian kan zum tiah kan ti, Pathian kan thangṭhat tiah kan ti nain Khrihfabu hin dawtnak um bak loin Pathian cu bia usulaw kal kho hnga maw? Kal kho bak hlah, a rawk dih lai. Khrihfabu hi a ṭhawn zong ṭhawng kho lai lo. Dawtnak tel loin khan Khrihfabu hi kal usulaw khi zei dik a lo lai. Cu ruangah cun a caancaan hin ka ruat tawn i nubu nih nubu dang tein kan kalmi te hna khi pastor zong hei tel lem lo, Khrihfa upa zong herh lem lo in ṭhawn thlawt in hei ṭhawng hmanh selaw kan kal thluahmah mi khi mah khi ah si deuh lo ka ti. Mino kha an ṭhawng ko, ah thil ti khawhnak kha ngan ngai, busy tak in khan an cawlcang. Sihmanhsehlaw mino le pastor i pehtlaihnak um hlah seh, mino le Khrihfa upa pehtlaihnak um hlah seh, mino le zapi pehtlaihnak um hlah seh, zapi zong nih mino kong ruat hlah usih, zapi zong nih mino ca thla cam hlah usih law cucu a hmaan lai lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam khan zapi zong aa pummi zapi nu le pa cu khi khoi ah zong kan va remh kho lem lo. Kan i pum i Pathian bia theih ding le Pathian bia ngai ding in thlacam ding in thazaang la ding kan rat kan ti tikah Makhat pakhat lawng khan tuak usih law mino kha mah mino an um lo zongah pum cu kal kho ko, Pathian kan bia kho ko tiah ruat usih law mah zongah khan Khrihfabu kha a kal kho lai lo, a dam lai lo, a ṭhawng lai lo. Pakhat le pakhat na pawng i ṭhumi te zong kha ah cu a ṭhu ve si ko cu hei ti khin amah cu ṭhu ve ko Pathian pe biak ve ko cu keimah cu ṭhu ve ko Pathian pe biak ve ko cu ti pakhat lawng bak khan ruat u law ngah lai lo. Cu ruangah Bible hi zoh u law Bible hi a ningpi bak hin dawtnak kong si. Dawtnak kong si. Eh, dawtnak ti biafang te hin a Greek biafang in cun what a Greek le Hebrew hin a original ah cun zariat leng kai deuh hi a chim ti an ruah i sihmanhsehlaw a context in kan zoh tikah cun zariatnak a tam deuh pi khi si a uk ning hin a uk dihlak 60 le ukruk kan ngeihmi ning hin dawtnak aa telonak pakhat hmanh um lo. A kong a lam tete hi zoh tikah dawtnak lawng te kha an si. Cu ruangah Khrihfabu tiah kan timi zong hi dawtnak in a kalmi, dawtnak in a fekmi, dawtnak in a nungmi le a ṭhawngmi si ding kha Bawipa nih a rak duh ruangah cu ruangah cun kan zum kan ti bak in khan kan chungah thlarau kan pekmi sinah khan dawtnak kan toih i a toih bak in a kan toih cu dawtnak cun thei zong par ding cu dawtnak cun nun ding kha a kan fialmi si. Biapi taktakmi kha a si. A caan ah kan nganh rua tiah ka ruah. A caan ah kanmah kal hin kan kal rua, kanmah ṭhat sawh hin kan ṭha cio rua, kanmah Pathian biak hin kan bia ko rua ti hi ruah awk um ngai. Eh, dawtnak cu chungkhar ah a pakhatnak ah chungkhar in kan herhmi si. Kan theih bantuk in te chungkhar cu a naih bikmi khi Khrihfabu pakhat bantuk kha si. Aa naih bikmi kan timi cu nu le va cu zeitluk in dah kan i naih pumkhat kan si. Kan fale cu kan chungchuak an si. Cucaah cun aa naih bik cemmi kha kan cu chungah cun dawtnak kha ser kha a hau. Dawtnak kha um bak kha a hau. Nu le va zong kha i dawtnak hi um kha hau. Eh, fale zong nih khan nu le pa kha dawt bak kha hau i nu le pa kha upat a hau. Nu le pa kha an bia zong kha ngaih a hau. Nu le pa kha bawmh kha hau. Nu le pa nih tuah khawh lomi tam tuk cu ka ram hin cun holh zong kan thiam lo, kan thiammi zong a tling lo. Mah tikah fale nih nan kan bawmh khawhnak hi a tam tuk. Fale nih bawmhnak lam kha a tam tuk. Cu ruangah cun a ka nu le ka pa hi an tuah kho rua lo tiah nan ruahmi paoh kha fale nih khan bawmh ding kha si ko. Laitlang ah cun mah bantuk kha a va hauh lonak tampi kha um. Lai holh lawng si ko caah khan kan thiam ve ko. Kan thiam tuk te khan asinain kan cun si ti lo. Ca zong hau, holh zong hau tikah nan kan bawmh khawhnak le nan kan dawt khawhnak kha tampi kha um ve. Cu bantukin nu le pa zong nih fale dawt ding kha kan rian bak kha a si. A cheukhat nu le pa nih cun fale kha sina seh, sina seh, sina seh, sina seh ti lawng kha kan duh thluahmah, kan duh thluahmah i kan bawmh khawhnak hna kha um ṭung lo. Rian lawng kha khat lak khat lak kan khinh hna i thilrit mi kan chawnh hna i sina seh ti kan duhmi vialte kha an cung kan khin dih. Kanmah nih kan tuah khawh ngaimi kha a va um ve ṭung lo. Cucaah kan i tuaktan pah lonak kha tampi kha um. Nu le va karlak zong ah hin dawtnak hi um hrim kha a hau. Ti vei nih mithi Thawng Bawipa nih khan a hlasak thiam Thawng Bawipa nih a rak chim tawnmi cu anih cu a mission bak khi nu le va dawtnak khi si. A mak tuk. Ka uar tuk ma kha Thawng Bawipa kha chan tawi tuk i vanchiat ah a bikin a rianṭuannak hmun hi Hakha a khin si Khrihfabu le cu hnu ah cun family crusade te hna kha an rak sawm i mah ti khan a rak chim bir aupi a ram thawk ahcun te mah nih khan a ram thawk hin kan nu hi kan dawt tuk ti voi khat hmanh ka chim bal ve lo te ka chim thiam bak lo i mah cu cu Malaysia khan ani rak ummi kha si ko Malaysia vai mirang mirang hna khan mirang nih khan Laimi te khan kan bawmh ve tikah khan an vai tong he zatlung na nupi khi Pastor Don timi nih khan na nupi hi kan dawt tuk tiah na ti bal maw tiah a ka ti ti kan rak i um lio ah khan ka ti ko tiah ka ti mah cu ka rin tiah ka ti a hau ti lo tiah ka ti ti a khuaruahhar tuk i a mah cu mah na rin ko asiloah kan dawt tuk ti chim hau cu tiah a ka ti ah an chim cio lo tiah ka ti an chim cio lo mah cu cun chim len cu hau lo kan i theih kun cu kan lungthin kan i thei ko ti khan ka ti asiloah na chim hau tiah khan a ka ti lengmang i a nu cun a lungdong i asi cun tangka kan pek lai a ka ti dih na nupi kha kan dawt tuk tiah khan phone na chawnh lai i tangka kan ṭhet lai tiah ka ti ti tangka cu ka duh ve mah cu kan dawt tuk ti ruangah tangka hmuh cu a miak tuk si ka ti ah ka tin pa ka chim ko lai tiah ka ti kan nu cu phone cu ka van chim a phone cu ka van hmeh i voi dang bantuk cun a vun ta hello ka hello vun ka ti ei kan nu kan dawt tuk tiah ka van ti ha Thawngbawipa zu man rit ti a ka ti a ka ti te ahcun a si lo ka zu ka ri lo zu ka ding lo vei kan dawt tuk si ko ka ruat lengmang i kan dawt tuk i mah cun kan ti ka ti a ṭap ti a ṭap ar i lawm tuk ti ah mah bantuk bia cu ka theih bal ṭung lo tiah ti i lawm tuk i ṭap e ti a tam tampi khi dangdang kha a chim an tam e mah cun nu le va te hna hi atu nu le va dawtnak kong an ṭialmi te hna khan zoh law re lo law a tuai te zong i tuai ding te hoi hoi kom bantuk hi i tuai te nak hi a hau cu a caan caan ah tlawmpal tete fahsak awk si deuh lo mi khin i soi nak khi i soi pah ding si an ti. Cun a fok zong khi i fok pah ding si. A kha bantuk kha thil khi tampi kha um. Hoi kum bantuk hi um i a kha bantuk hin tlonlen kha a hauh caan khi voi tam tuk um an ti. Laimi cu kan kan koktlong tuk i te kan hohak tuk i kan nupi zong tuai awk kan ruat ti hna lo. Ho awk zong kan ruat ti hna lo. Capo va chim awk zong kan ruat ti lo. Capo kan chim zong khan okay vai khi zei kan ti lai nu zong nih khan zei ti khin dik nan kan ruah e mi popolok ah khin kan ruah tawn cu mah te na kha a si lem lo mah te na kha a hau bak mi a si ti cu nu le va i dawtnak hna in maw family na capo sam khe a tha tuk an te e Thantlang peng deuh hi cu capo hen thiam e a cheukhat cu mah kha an family a tam nawn deuh hoi na cu tarual te na cu khe an nih thawng te na an chung ah an nih thawng te pawl he inn pa bak khin thei dih te na khe si cu mah bantuk kha nih cu an thuat thluahmah ko ei ma cu cu te na cawn ding te na khe tlak mi khi tampi khi a si cuah cun innchungkhar kha dawtnak kha um cio hmasa bik kha a hau cun wa innchungkhar kha a ngan deuh mi cu Khrihfabu hi cang chungkhar vei zei kan ti lai very very close family kan ti lai cu mah bantuk cu chungkhar tluk in dengmang a ngan mi cu Khrihfabu kha si. Cucaah cun cu dawtnak cu Khrihfabu chung zong in a um bak kha hau. Dawtnak um lo ah khan cun Khrihfabu hi a ṭhawng kho lo. Khi zei khi dik a um? Dawtnak um lo cun mai zong panh kho lo. Dawtnak um lo ahcun khi a tlam a tling lomi a si. Rat i ṭau in ah Pathian pakhat bak kha focus kan hmuh khawh lomi kha focus cu a tling kho lo. Caah cun na unau man na dawt khawh ṭung lo na hmuh lomi Pathian cu ka dawt khawh tiah na ruah timi kha Johan timi kha mah bak khan kan chuak lai. Cun kan hmuh khawhmi minung ah hin Pathian kha kan hmuh chih kha a hau ti hi. Ka lang. I pakhatnak ahcun dawtnak hi a lung a sau ti hi vun chim ta ka duhmi si. Greek holh in cun makrothumia an ti. Makrothumio ti phun khi si. A sullam cu lungsau tiah kan timi hin kan dam lo te hna le vei i harnak kan ton te hna i khi inntuar lungsau te um phun khi mah khi cu basic taktak a si. Asinain mah nak khin a hung ngan deuh i zeidah si ti ahcun mah nih sawhmi cu lungsau timi cu minung inntuar khi si ti cu minung inntuar nu le va i inntuar mu hawikom inntuar rianṭuan hawi inntuar khi a si an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hi kum thum chung an i zul i Judah Iskariot khi kum thum chung ah hin zeitluk in dah an rak inntuar lai ti hi a fiang ngaimi si. A donghnak bik ah Jesuh Khrih kha a rawi i a phi taktak climax kha a hung chuak i cuticun ka Bawipa Jesuh Khrih zong a Bawipa bak zong cu amah nih vailam cungah a thah i cu bantuk cun an i ṭhen dih. Amah lila zong cu hawi sinah um kho ti lo i a donghnak khan vailam a hngawng kha a vai thlai i a thi ti kha kan hmuhmi si. Mah chung vialte kum thum chung hin mah hihi Judah Iskariot nih hin khi zeitluk in dah hnahnawhnak hi a rak pek hna lai, zeitluk in dah harnak hi an bu chung khan a rak chuahpi lai ti a rak fiang ngai. Sihmanhsehlaw a lang bak lo. Pakhat hmanh a lang lo tluk si. Ka khat te langhnak cu vai i Simon inn i Farasi Simon inn i Jesuh Khrih rawl a hrawn lio i misual nu nih a ra riangmang i a mitthli a thlak i lungvang lungvar in lungvar in tuahmi zihmui mansung kha a khuai i lungvar kha lungvar thawl kha a khuai i cuticun a phulh i a sam in a hnawh lio mah lio ah khan Judah Iskariot kong te kha a langmi kha si. A dang cu a lang lem lo. An rak intuar ngai tinak si cu mu. An rak zei ah khin an rak rel tuk lem lo. E, intuar khawhnak timi kha makhat a langmi kha a si. Kan a donghnak khan cun amah lila kha khi ṭhatnak in khan dong lo i ṭhat lonak khan a dong. Bible sianginn kainak ah khuaruahhar simi Bible sianginn zong hin khi thil tlau ten a um ve cu. Tangka tlau zong a um. Cun thil puan tlau bak kha um. A hlei nu thil kha a um i kan khuaruahhar tuk i mah cucu zeitindah Bible sianginn a si tangka tlau cu e tiah a tlau zong va fawi a fir zong va fawi i a thlau sual zong kan va i hmuh i va lak beh zong kha fawi i a thil rumro tlau cu ti kha kan khuaruahhar tuk. Mah kha kha siavan bik kan timi hi kan siapa hi thluak ṭha ngaimi si. Vei lo Stephen pa kan pa Stephen pa si lo khan maw mah siavan bik cu kan u deuh fangfang nawn deuh khi si upa deuh. Ah mah cucu sia Bible sianginn hi ka ruahnak bantuk si lo ka ti. Ka ruahnak bantuk si lo mah bantuk cu zeitindah mah cucu kan kai khawh lai hodah kai duh lai ka ti. Ah koi hre na lungre thei hlah a ka ti. Zia ka ti a thu san lo tuk a ka ti zia ka ti. Minung palei nih te an um i Jesuh Khrih 13. Minung palei thum te bu a khan dok aw rawitu pakhat cu um ko cu. Miṭhalo cu pakhat cu um ko cu, mifir cu pakhat cu um ko cu. Cucaah cun hei tuak hna law Bible sianginn kaimi cu minung 100 leng nan si. Minung 12 ah pakhat lengmang cun tuak law minung pasarih hrawng pei um ding si cu ZTC in tiah a kan. Miṭhalo cu fir a mungmi cu pasarih hrawng um ding si cu atu cu pakhat hrawnghrang pahnih hrawnghrang an um si le cucaah tlawm tuk lungre thei hlah. Mah cu cun na umnak paoh kha bantuk kha um ko lai. Cu ruangah cun khani aan chim duhmi kha cu nangmah kha Judah Iskariot na si lo ding tu kha mah kha tu kha i check lengmang law si ko a ka ti. E mah tluk bia hmaan cu ka ti ka philh kho lo. Mah cu bia cu siavan bik rak kan chimh cu mu. E an hei tuar lungsaunak midang tuar khawh midang in khawh te mah bantuk kha cu Greek biafang i lungsaunak tiah a chimmi dawtnak ah aa tel chimmi lungsaunak cu a si ee tiah te phungchim sau nih hin a ka lim pah lengmang e vei ah a si ko seh a ruang cu zarkhat ah khan suimilam a tam ngai cu mu za hrawng dah um cu tu kha zahnih le a tam ngai mah chung i suimilam 2 fai te pumh kha cu kan lung kha sau ko seh ka duh le a sau zong khan ai sau pah ko seh. Abraham Hebrew tuanbia pakhat a ummi cu Abraham te kan pa Abraham zumhnak le kan pa Abraham khi si Bible chung kan hmuh Abraham Abraham kha mah kong kha dang te kha an ṭialmi um i mah cun Abraham kha anih cu vei ah caw zuami kha si saram saṭil a zuami kha si saṭil a zuami cu lo deuh khan um si mah lio ah cun pakhat pa kha rawl ṭam ngai khan a ra khuasik lio le si a khua le sik Abraham nih kha a zaangfak ngai inn chung ah khan a luhter an ti mei kha tohter thil kha thil puan kha a pek a ketnak kha a ṭawlpiak a thawpmul a zohkhenh i ṭha te khan a tuam hlawm i mah hnu ah khan ti le rawl kha a pek i a zoh ko. Mah cun mah pa nih cun a pekmi kha Abraham nih pekmi kha a ṭhuat a rang tak in ai ai a din dih i chiah Abraham nih zia thla na cam lo a ti. Mah pa nih khan ah Pathian na bia lo maw tiah a ti an ti. Mah pa nih cun kei cu meilawng meilawng ka duh. Pathian timi cu kei cu ka duh lo. A biak zong ka bia lo. Meileng in cun zeihmanh ka ngeihmi um lo tiah a ti an ti. A thinung Abraham nih a thinung cu bantuk miṭhalo cu ma ka zohkhenh a ti. Mah khakha a ban nih a dawh i khualeng ah a chuah i khuasik lakah cun innka khar khan i ka ti khan a kalter ti si. A zan ah a mang ah Pathian he cun i tong i Abraham cu Abraham sinah cun Pathian nih khoi na inn i lutmi pa kha khaw dah kal tiah a ti. Ah Bawipa Mah pa kha cu ka dawi cang tiah a ti. Zei ruang ah na dawi tiah khan a ti. Nangmah an zummi si lo, an bia duh lomi bak si. A chim bak in a chimmi si, kei cu mei lawng ka duhmi si, mei lawng hi ka biak, zeihmanh ka herhmi si lo tiah a ti. Mah ca cun nangmah an bia lomi cu ka duh bak lo. Cu ruangah cun ka hnu i leng ka chuah i ka dawi ko tiah khan a ti. Ah, mah ti cun si ṭung lo. Mah pa kha kei nih cun kum 80 chung pei lungsau tein ka zoh cang cu. Cu ruangah cun Keimah bantuk in pei nang zong nih midang cungah na lung cu sau ve ding si cu. Keimah zong nih zeihmanh ka ti bal ṭung lo. Ka ngan peng ko cu ta ni khat khat cu a ka theih te ko lai i keimah lei kir te ko lai a lung aa ṭhin te ko lai tiah pei ni ni tiang ka hngah peng ko cu ziah mah tluk i nang mi lungsau ka hoi kam tiah kan timi nih cun na tuah tiah a ti an ti cu Hebrew tuanbia bak amah te kha um ti si. Cun mah khi Peter nih A Paul zong nih Korin cakuat chungah a ti i Korin kuat nih a ngan Korin kuat sorry Rom Rom a ngan pahnih a me pali ah timi cu a zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak zong zeirel lo in um hlah Pathian nih na cung i zaangfahnak a ngeih cu i ngaichih seh ti an duh ca pei a si cu ti kha a vun chim ṭhan. Pathian nih lungsaunak a ngeihmi kha zeirel lo um hlah ti kha Pathian lungsaunak kong kha ṭha te kan hmuhmi kha si. Peter kuat nih a ngan pathum hme paruk chungah mah bantuk te kha a vun ṭial ṭhan i zeitindah ti ti cun Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko timi a cheu nih an ruah bangin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngeih ca tu ah khan pei a si deuh cu. Pathian hi a lung a saumi cu a thin a fualmi kha si. E cucu Pathian ziaza a si i kannih zong cu bantuk lungsaunak cun midang kha kan inn hna ding kha Baibal nih lungsau a timi cu a si. Kanmah lungsau i sau kha si lo, kanmah kong si lo, kan hawikom a si. Cucaah cun cu bantuk lungsaunak ngeimi cu dawtnak zong an ngei. Cu bantuk lungsaunak cu dawtnak he aa pehtlaimi, aa ṭhen thiam lomi, aa kopmi kha a si. Dawtnak ngei, dawtnak ngei ti ṭung i lungsaunak ngeih ṭung lo ahcun cu bantuk cu dawtnak tling a si lo ee ti si. Eh, kha bantuk te kha tampi um pakhat te ka van chim ṭhan hmenh lai ee. Mifim ngai timi vawlei cung i mifim catial thiammi pa Robert Inger timi pa nih hin kha bantuk bia an i ruahnak le mi sin i taya hawnak ah khan biahalnak an vun tuah i kha Robert na chimmi ṭha tuk asun Pathian hi na zum maw tiah an hun ti dawtnak kong te hna a chim atu i kan chimmi vel khi pakhat le pakhat zawn i ruahnak hna kha chim ve asinain khi zumtu ṭha pakhat nih khan a hun timi cu Robert Khrihfa na si maw Pathian na zum maw tiah a hun ti Pathian hi ka zum lo ti a um ti zong ka zum lo a um tiah nan timi Pathian hi a um taktak a si ahcun atu minute 5 bak ah rak that seh mah lawng ahcun ka zumh lai minute 5 cu an hngah i Robert cu thi ti lo ning hngal ngai le i porhlaw ngai khan zoh ko ngat hi mah tluk i mah tluk biafak i ka timi cu a um tak ahcun a ka thah ding pei si ko cu tiah a hun ti an ti. Theodore Parker timi pa cuka cun um ve mifim pa. Zeitindah a lung a sau tukmi Pathian nih cun minute 5 chung men ahcun nangmah cu aan thah lai. Cu a lung a sau tukmi Pathian nih cun nangmah cu minute 5 chung men ahcun aan that lai lo tiah a hun ti. Kha ka relmi Bible caang pawl kha a hun rel piak i amah lei tu ah i, i mer sehlaw amah hi hngal dingin an zuar tiah a ti ti si. E aa dawtnak he Pathian hi a sining mu a nature Pathian hi a sining Pathian cu dawtnak a si Johan ngan a kuat khat Johan ngan 4 a hme 8 zong ah khan a biafang bak in God is love Pathian cu dawtnak a si timi kha a um e cu dawtnak cu lungsaunak thinfualnak zawnruahnak mi zaangfahnak in mi caah nunnak peknak tiang mi caah tlanhnak a sermi vailam vailam cung thihnak tiang khi cu dawtnak Pathian a sinak nih cun a dihlak te aa ngeihmi kha a si. Kannih a fale a zultu amah a zummi vialte zong kha cucu a kan pek caah cu dawtnak in cun i dawt ding kha a kan chimh. Greek biafang hin tampi um i phun nga bak um i eros ti bantuk te epithumia ti bantuk storge ti bantuk phileo ti bantuk pawl kha a si i mah vialte ah a ngan bik cemmi a chimmi cu agape dawtnak kha a si i cu agape dawtnak cu Pathian nih aa ngeihmi dawtnak mi caah nunnak pek dawtnak ti mi nih ka cungah tuah ṭhan hna seh ti ruahchannak pakhat men um lo tein a fale hna sinah zeizong vialte a pe siangtu dawtnak a fapa men kha a pe siangtu dawtnak a ngan bik dawtnak ngeitu cu a si. Cu nak hmanh cun a ral dawtnak a ral cungah dawtnak ngeitu Pathian a sinak kha a langhter. Minung nih hin kan ral cu ahohmanh khi kan daw kho theng men hna lai lo kan ral tiah kan timi hna cu chim lo kan ral si lo bakmi hmanh khi dawtnak kan ngei kho tawn hna lo ee. Asinain Pathian nih cun kanmah khi a ral bak kan si a ral kan si ko lio ah ti bak khan a ti. Mi ṭhalo kan si ko lio ah a ral kan si lio bak khan a kan dawt ko ee ti cucu dawtnak ngan taktak mi kha a si. Moses Bible chungin Moses hi milung sau bik tiah a ti. Milung nem bik le milung sau bik ti kha si. Pathian hawikom zong kha si. E vawleicung history ah hin an ruat i hruaitu kong hi an ṭialmi si ko. Hoi hruaitu si lomi cu kan konglam zong cu a va ṭial awk khi um lo e. Kan va um men ko lai, an va um men ko lai nain cu chungah cun Abraham Lincoln hi vawleicung hruaitu ah hin minung sau bik le mi a tuar kho bik ah an chiah. A ruang cu a ralkap pa tiah ralbawi pakhat a thluak ṭha ngaimi a tli ngaimi pa Staten timi pa nih hin a ti neuh peng. Ah Lincoln cu thei seh ti khin mu tamada president a si bu zong ah khan Lincoln cu vompi si ko pu vom si ko a khul nuar le a ke sau le a ke dong te hna a tawi sau ven cu makhe mah ruangah a nupi hmanh nih khan a nek tuk an ti khe hnar sau pa ti hna khan a ti an ti asinain lungsau te hin a in peng cu a bik in cun a ralbawi pa nih khan khat khan a ti i fah sak seh ti khin a ti hramhram tawn an ti asinain zeitik hmanh in aa fah sak bal lo theihter lo te khin a um peng i khati khan a tuar ko ee an ti a donghnak bik i Fort Tiara i an kah ah khan an kah ah khan a vun thih bak ah khan Stanton cu a ngaih a chia tuk ve a chimmi cu vawleicung lak i hruaitu ṭha bik cu hika hin maw a tluk ruangmang ko tiah mitthli he a rak chim an ti a ti hmat cu rak piuh bak eh zeitiang dah Lincoln nih hin kha tluk i a titu pa kha a rak ti ve ti ahcun khi zei security secretary te an rak ti mah lio cun a ngan bik security secretary bak ah khan amah nih khan a thim i a hawile pawl kha an lung a tling lo tuk hi amah cu thiam bik zong si lo eh cun president zong hi a dirkamhmi zong si lo cucaah cun mi hi cu thim awk a tlak bak lo ti an ti amah Lincoln zong kha an rak ti tikah Lincoln nih timi hna cu a si lo nan thei lo amah hi a thiam bik a si ko a ṭha bik zong a si ko tiah amah theih hman te zong cun a rak ti an ti cu bantuk cu lungsaunak Khrih chungin a rami dawtnak in midang kan hei komhmi hna le midang kan hei hmuh dingmi hna a si. Cah cun kal biak donghter pah lai i Jeim ngan pathum a me hleili kha kan cauk kau cio hmanh kan Bible cauk kau cio hmanh si law makha pakhat cun Galati a ngan pahnih chung bia kan vun rel ṭhan lai. Cu bia te cun kan vun donghter lai. James a ngan pathum. A hme 13 khan ka vun rel lai, kan vun rel hna lai. Vun rel ṭi hna usih, 13, 14, 15, 15 tiang kha si seh lo te. Kan hmuh ahcun kan rel hna lai. Nan lakah a fim i hngalhnak a ngeimi nan um maw? Cun cun a fimmi le hngalhnak a ngeimi an si kha a ṭhami an nunning le toidornak lungthin le fimnak in an tuahmi thil ah khan an langhter awk a si. Sihmanhsehlaw nan lung chungin mi nahchuahnak nan ngei i mi cungah nan lungthin nan thinlung a hun peng i mah zawn lawng aa ruatmi nan si ahcun mifim kan si tiin i porhlaw hlah u law biatak dohnak ah lih kha chim lengmang hlah u. Cu bantuk fimnak cu mah cung i a si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawleicung fimnak hi a si i thlarau aa tel lomi fimnak, khuachia fimnak tu kha a si. Nahchuahnak le mah zawn lawng ruahnak a umnak paoh ah i remlonak le ṭhatlonak a phunphun kha a um zungzal. Kha mah tiang kha si seh te. A tang a tanglei te kha mah kha cu Pathian sin a rami thlarau thawng in kan thah hna awk a si ti kha a si. Galati ngan pahnih tu kha kan van rel hna lai. A me hlei kua le pakul kan rel hna lai. Kan hmuh ahcun rel hna usih. Asinain nawlbia kong ti ahcun kei cu a thimi ka si ko cang. Nawlbia nih khan a rak ka thah cang. Cucu zeicahdah a si ti ahcun Pathian cu kan nun khawh nakhnga caah a rak si. Kei cu Khrih he a vailamtahnak ah khan thah ka si cang. Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung ti kha a si. E vawleicung ah fimnak tampi a um, thatnak zong tampi um sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian dawtnak i tel loin kan tuahmi le kan nun a si ahcun cucu khuachia fimnak, khuachia sin a rami tuahsernak kha an si tiah Jeim nih ṭha te khan a ti. Sihmanhsehlaw cu vialte kanmah nih ṭhatnak tiah kan ruahmi hna, fimnak tiah kan ruahmi vialte hna cu Khrih Jesuh thawng kan thah hna a si ahcun cu chung cun Galati ngan pahnih a me 22 chung i kan hmuhmi thlarau theitlai kan timi dawtnak, ṭhatnak, lawmhnak, te zumh awk tlakmi sinak, kha lungsaunak, thinfualnak, mah vialte thlarau theitlai kha khatu kha a par lai cu a hmaanmi Pathian sin a rami cu a si tiah a ti. Cucu Khrihfami hna i kan i dawtnak le Khrihfami hna i kan par ding cu a si. E, a donghnak bik taktak ah hi Korin kuat nih chung i Korin kuat khat a ngan 13 chung a chimmi vialte parami tiah Kawl holh cu an ti. Khi vialte khi nak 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 lawng te palei thum a langhter ve. Cu palei thum cu a dihlak te hin noun form a si nain abstract ngawng tiah kan timi Greek sorry Mirang kara ma cun mu noun form an sina ṭhatnak te hna zawnruahnak te hna pakhat le pakhat i dawtnak te hna vialte khi nak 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 lawng te si nain khan mah khi verb form in a rami an si. Tuahsernak ti tuahnak, kanmah nih tuahnak, kanmah nih tinak, kanmah nih va i telnak, kanmah i thawknak lawng te kha an si ee a ti. A caan caan ah khi Korin kuat khat a ngan 13 dawtnak kong a chimmi khi Pathian kong pei sim ko, amah Jesuh Khrih kong pei sim ko cu tiah Jesuh Khrih third person tiah kan timi kha kan hei bunh riangmang i kanmah kha i sign lo in khan amah pakhat lawng kha Jesuh lawng khan kan chiah dihmi khi a hmaan lo ti. A taktak cun verb form an si. Verb form cu tuah kha si. Kanmah nih ti, kanmah i tel, kanmah chungin chuah kha si ti. Billy Graham zong nih a timi cu mi cungah hnahchuahnak zirngeihnak te hna kan ngeihmi kha Khrih Jesuh dawtnak kan comi kan thah lo a si ahcun kan nun chung vialte thongtla kan si ko lai, kanmah chung lila khan thongtla kan si lai ti. E cu te hna bantuk cu tampi kha an chimmi khan um e. Cucaah cun Khrih dawtnak in kan comi dawtnak in Khrihfabu ha kan ṭhanter ding le kan fehter ding kha a si ti kha donghnak ah chim ka duhmi si. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.